Excellente semaine, mesdames, messieurs, auditeurs de Radio Horizon. Bienvenue au journal. Voici les titres. La coalition de l'opposition togolaise a rencontré la population du sur dimanche à Tsévié pour lui parler de l'actualité sociopolitique du pays. Tsévié se mobilise davantage pour sa propreté. Une grande activité de salubrité publique a été organisée samedi. L'église du ministère évangélique Les Envoyés des derniers temps organise cette semaine un réveil spirituel à Tsévié. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, bienvenue. Voici le développement des titres du journal. Le Togo parle aujourd'hui de développement harmonieux et durable. C'est en ce sens qu'il mène plusieurs actions pour le mieux-être de sa population. Parmi ces actions figurent l'assainissement ou la propreté du cadre de vie. À travers un décret présidentiel, chaque communauté est appelée, en dehors de l'entretien journalier, à s'organiser les premiers samedis du mois pour la salubrité publique. Dans les villes, villages et hameaux, chaque Togolais se soumet à cet exercice citoyen avec le matériel nécessaire. L'objectif est de faire du Togo un État propre. Samedi 4 novembre 2017, Tsévié s'est encore mobilisé pour se faire belle. L'activité a été conduite par le préfet du Zio, Etche Kodjo Kalevi, que je vous propose d'écouter. Le premier samedi de mois, nous l'avons démarré timidement et il y avait pas mal de réticences. Mais aujourd'hui, c'est comme le jour et la nuit. Spontanément, sans même que nous ayons à intervenir, les CDQ, appuyés par les populations des différents quartiers voisins, se sont mobilisés en grand nombre, comme vous le constatez, pour mettre au propre les environs de leur habitat, ce qui répond parfaitement à cette politique tant voulue par le président de la République, que chaque premier samedi de mois, le Togolais mette au propre son environnement. Pendant cette circonstance aussi, nous avons découvert une initiative qui est louable, qui a consisté à ce que les CDQ se sont mis ensemble, les quartiers voisins se sont mis ensemble pour travailler et que cela soit comme une entraide. Et la prochaine fois, c'est pour aller dans l'autre quartier voisin. Etche Kodjo Kalevi, préfet du Zio. Écoutons Manibo Dieudonné, président du comité de développement du quartier Ndani. C'était d'abord pour respecter la traditionnelle journée Togo propre initiée par l'État. Et au-delà de cela, nous nous sommes dit que pour réussir, il faut conjuguer nos efforts. C'est-à-dire qu'ensemble, on puisse faire de bonnes choses, puisque depuis longtemps, nos grands-parents savaient s'entraider, tout ça. Nous avons commencé par perdre cette habitude. On s'est rendu compte que non, il faut recommencer. Et on a pensé aussi que dans ce premier temps, un petit groupe initie la chose et après, ça va couvrir toute la commune, tous les autres CDQ. Je crois que c'est ça l'objectif principal. Manibo Dieudonné, président du comité de développement du quartier Ndani. Dans la foulée, de bonne volonté se manifeste pour appuyer techniquement la propreté à Tsévié. Des matériels ont été remis par un fils du Zio au chef canton de la ville de Tsévié pour pérenniser l'action de salubrité publique. Écoutons Togbi Asito Komlan Passa Folie 8, chef supérieur de la ville de Tsévié. Ce don est composé de 4 brouettes. 4 brouettes et 10 pelles, 12 râteaux pour le bon déroulement de ces travaux. Ces travaux qui concernent chaque samedi du premier samedi de chaque mois, qui consiste à faire la ville propre dans chaque quartier. Donc je remercie vivement celui qui nous a fait le don. On va faire de notre mieux et garder ces matériaux, les utiliser en bon escient. Togbi Asito Komlan Passa Folie 8, chef supérieur de la ville de Tsévié. Le Togo est un bien commun à nous tous, veillons ensemble à sa propreté. La voix du Zio. L'hymne togolais, repris en chœur par les militants des partis politiques de l'opposition à ce meeting organisé dimanche pour parler de l'activité sociopolitique du Togo. Du Togo pour la prospérité. Togolais viens, bâtissons la cité. Depuis le 19 août 2017, les villes togolaises, à l'instar de Dapaong, Sokodé, Bafilo, Kpalimé et Lomé, connaissent une mobilisation populaire pour exiger le retour à la Constitution de 1992 et le vote des Togolais de la diaspora. La ville de Tsévié s'est également inscrite dans cette logique en participant à la marche. À Lomé. Et pour rendre plus autonome cette marche pacifique dans la préfecture du Zio, les 14 partis de la coalition de l'opposition togolaise vont organiser les 7, 8 et 9 novembre à Tsévié des marches pacifiques pour porter le même message. En prélude à ces marches, la coalition a rencontré la population du Zio dimanche à Tsévié à Tikoumé pour parler de la situation sociopolitique de notre pays. Brigitte Adjamagbo Johnson, secrétaire générale du CDPA, membre de la coalition des partis de l'opposition togolaise. Nous sommes à Tsévié pour prendre contact avec nos frères et sœurs du Zio et plus précisément de Tsévié et leur faire le point sur le chemin que nous avons parcouru depuis que nous avons repris ensemble la lutte pour libérer le Togo il y a un peu plus de 2 mois, leur montrer que cette lutte commence à porter des fruits et que nous devons garder la même détermination pour aller de l'avant et faire aboutir nos revendications, à savoir le retour de la Constitution de 92, que nous en tirions toutes les conséquences dans les discussions que nous aurons avec les autorités de ce pays pour donner des chances à l'alternance au Togo, pour mettre fin à ce régime cinquantenaire, faire en sorte que le code électoral, le cadre électoral soit revu et que, en particulier, nos frères de la diaspora soient libérés et que les institutions de ce pays soient enfin déverrouillées. La libération des détenus politiques et la marche pacifique de cette semaine ont été également au cœur des discussions avec la population de Tsévié. Nous avons fait ce point avec eux et nous avons annoncé les perspectives. Pour la première fois, nous leur avons dit que nous changeons de stratégie vis-à-vis de Tsévié. Tsévié ne viendra plus à Lomé manifester, mais Tsévié manifestera de façon autonome les 7, 8 et 9 novembre prochains. Il s'agit de manifestations qui sont très importantes, qui seront même décisives dans la lutte que nous sommes en train de mener. Brigitte Adjamagbo Johnson, secrétaire générale du CDPA, membre de la coalition des partis de l'opposition togolaise ce dimanche à Tsévié. Rappelons que les marches pacifiques vont avoir lieu à Tsévié les 7, 8 et 9 novembre 2017. La Voix du Zio. Un réveil spirituel va être organisé du 8 au 12 novembre 2017 à Tsévié. Les précisions avec Bernadette Segbedi de l'église du ministère évangélique des envoyés des derniers temps. Il y a un couple qui viendra de l'Amérique et un prophète de Dieu qui viendra de Kenya. Le thème, il y a de l'espoir pour toi. Peut-être tu as traversé l'année, tu n'as rien trouvé. Le Seigneur te dit que tout n'est pas perdu pour toi. Il y a de l'espoir pour toi. Donc j'invite tout le monde, tous ceux qui écoutent la radio Horizon, de prendre part à ce réveil spirituel. Dieu est là, le Seigneur est toujours le même hier, aujourd'hui, éternellement, et votre vie ne sera plus la même. À partir de mercredi et tous les soirs à partir de 18h. Et les matins, les hommes de Dieu seront là pour vous recevoir pour des prières spéciales, pour des requêtes, des prières de délivrance seront dans l'enceinte de l'église. L'église, c'est à Davier Mondi, à côté du bar Mistral. Bernadette Segbedi de l'église du ministère évangélique Les Envoyés des derniers temps à Tsévié. La Voix du Zio. C'est le dimanche 3 septembre 2017 au relais de la commune de Tsévié que Peace Sylvanus, élève en classe de 4e, s'est révélé au public en remportant le trophée du TS Gospel Talent 2017. La compétition est organisée pour promouvoir la musique gospel cette année pour récompenser le lauréat. Les organisateurs ont prévu l'enregistrement d'un album. Les chansons sont déjà en préparation et c'est dans sa maison à Tsévié Bébé que nous l'avons rencontré vendredi dernier. Ceux qui m'ont promis qu'ils vont m'acheter des fournitures, me payer des kakis, ils ont tous fait leurs promesses. On est parti au studio. Un peu de temps, mon premier single va sortir. La chanson qui va sortir bientôt est titrée Amli Mama. Mawu ke nye sia. Nyemekpɔ tɔgbui kpɔwo, amlima Mawu ke nye sia, nyemekpɔ tɔgbui kpɔ. Je remercie le Seigneur pour leur vie et que Dieu les bénisse en abondance. Bis Sylvanus, lauréat de TS Gospel Talent 2017. C'est la fin de cette édition. Toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Victor Togbe, réalisation Moussa Fayoulou. Dans cette édition, nous avons parlé du meeting de la coalition de l'opposition togolaise dimanche à Thiviers. Nous avons également parlé de l'activité de salubrité publique organisée samedi à Thiviers. L'église du ministère évangélique Les Envoyés des derniers temps organise cette semaine un réveil spirituel à Thiviers. Nous nous séparons, mais retenez que le Dieu d'éternité est un refuge. Il est depuis toujours un soutien ici-bas. Cordialement à ceux qui nous reçoivent en ce moment de l'EB. Très bonne suite de nos programmes. Vous pouvez également retrouver ce journal sur nos pages Facebook TV Monde, Monde Fertile et Radio Horizon, La Voix du Zio. Radio Horizon, du Zio, nous couvrons la maritime et allons au-delà. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Radio Horizon ƒe didiƒe nyaselawo yi nyuietɔ ade be míase dukɔme nyadzɔdzɔwo. Yolomutala ye le mɔɖaŋudɔwɔƒe Jack Dzidzɔgbe kple Amedivlo Sylvain ye etsɔwo ana mi míase nyatakakawo. Dunyagblɔha wuiene ƒoƒuawo wɔ numeɖeɖe gododo aɖe kple Ziɔ dukɔa le Tsevie Atiku me nyitsɔ memleɖagbe va yi. Tsevie dukɔwo gawɔ memleɖa gbãtɔ ŋudɔ to dzadzɛ kple kɔkɔenyenye dɔwo me. Le wɔna mea míase numeɖeɖe ku ɖe vevienyenye si le suku megbenufiala si le ɖeviwo ƒe sukunyawo me. Ziɔ ƒe gbe. Dunyagblɔha wuiene ƒoƒuawo ƒe gododo si wode tome kple Ziɔ dukɔa va eme kɔsiɖa ƒe ɣleti wuiɖekɛa ƒe ŋkeke atɔ̃agbe va yi le Tsevie Atiku me. Gododoa ƒe taɖodzinue nye numeɖeɖe na Ziɔ dukɔa ku ɖe Togo ƒe dunyagbɔgblɔ nyawo ŋu. Aƒetɔ Aɖɔnkɔ Pascal, dukplɔha wuiene ƒoƒuawo ƒe akameti ɖeka ɖe nu me. Míva Tsevie ba be míava kasẽŋu ba ku Tsevietɔ míade ŋu ŋusẽ va to nɔ be ɖe avu yi dzi mítɔa dukɔ kpata tɔe. Mí mele wɔ be míle wɔ kɔntra me ɖe o. Míle wɔe be míwo keke míabe tsɔme ne nyo. Gamea su ne woatso woawɔ wotsa wotɔ le Tsevie. Ame ɖe kpe ŋgba vɔ̃. Míabe gɔme ɖe sɔe na mi mɔ ma be míawɔ nene be nu. Azɔ agblɔ be nu yi dzi yi le eyia mɔ ma ko na mí ma. Tsɔ bla ɖe agbe, ku ɖe agbe, gbagbe yɔ ɖe agbe. Tsevie tsã woatsa woazɔ ka ne woaɖee fia be yewotsã yewo le dzi. Mɔ ma ko míate to ye mɔ la trɔ. Egɔme be asigba lɔgba ye mítsɔ. Ne le nyo asigba lɔgba xexlẽme yi le ame sia ye nana ŋusẽ eye ame ɖe ke ne kpa ŋkɔ la vɔ̃. Be e ne amewo sugbɔ ɖeka ke yeadzo ta na nenema amewo. Ke ame ɖeke ŋgba nɔ aƒe me be yemawɔ yetɔ si nu. Eziɔ dukɔa, ablɔɖe dukɔe, kalẽ dukɔe. Ziɔ ɖo la ɖe be kalẽ fia le ŋutifafa me. Azɔ kalẽtɔ ayi agbɔ ŋkeke tɔ̃ ne woase na ame yiwo ne le mía kplɔm woase gɔme be nu yi di mí le. Aƒetɔ Aɖɔnkɔ ɖe nu me ku ɖe nu si ta wòhiã be dukɔa nazɔ azɔli hena eƒe dzenataʋiʋli. Ame ɖeke magba kplɔ mí klolololo se yi o. Togo dua la, mía kpata mía tɔe. Wò tsa tɔwoe, nye tsa tɔnye. Menye ame ɖeka tɔe, menye ƒome ɖeka me tsrɔ̃ nyi wònye o. Eya ƒome ɖeka la kplɔ mí ka ƒe blatɔ̃. Ame ɖekpe meɖo agba kplɔ mí sɔ wu ƒewo o. Ne mɔnukpɔkpɔ va nɔ be nàkplɔ mía, ne le kpɔ mí ƒe atɔ̃a, ne nyo ne mí be le wɔe nyuia, míagba te nɔ ƒe atɔ̃. Ema me vɔ kɔa, elɔ la adze afi ɖe to ne ame bu tsã neva. Wo ŋgba tsɔ ŋutasesẽ tsɔ nɔ kplɔ mí o. Vɔa kpɔ ɖa, woanyo nu ɖe te na ɖe mía dzi. Amea ŋutɔ ke ye mídzo le gblɔe na tsã mele ɖee fia be ɖe yi le se Togo me ya tsã o. Vɔa mía míele ŋɖe kpetɔ gɔme se ŋu. Ke nate akplɔ mí nena va tsɔ kla va tu nu ɖo. Ƒo nu ƒo ne mí ne míase. Ne ke be le nɔ agble ne míase ezu agba. Vɔa ŋkpɔ be amea ŋutɔ ŋgba dze la kplɔ mí o. Vɔa game su nɛ loo. Ewɔ yɔyɔ na Ziɔ dukɔa ɖe azɔli zɔzɔ ŋu. Togoviwoa, mɔnu yi ne le mía si ne míabe gɔmeɖose gblɔ ne mí koe nyi be ne nuɖe medzɔ dzi na wò o alo le le nuɖe dima. La zɔ le ŋutifafa me ato mɔdodo dzi aɖe fia ame yiwo ne le kplɔ ma be eya menyo ne yewo eya ye dzi yi le ye ko mebia tso tsevietɔ tsã gbɔ eziɔtɔ keke wono tso wo me kɔƒo me keke ne woava tsevie ne woava zɔ woazɔ le ŋutifafa me asigba alɔgba mi mele gbɔgblɔ be ame ɖe ne va gbã nu ne wɔ ne kpea nɔ mía asigba alɔgba le ŋutifafa me nu míawɔ ɖe míaɖe fia be mi sugbɔ wu ame yiwo ne le mía ta fuma eye ne mi sugbɔ wu mi ame yiwo ne le mía ta fuma mi ɖo la se gɔme be míabe gbe ye nye Mawu be gbe eye nu yi di mi lea woawɔ ɖe edzi ne mi. Alo gbe be yewomawɔ ɖe edzi ne mí oa, mi menya aleke tsɔme la va nɔ ɖo. Woase Togoviwo be gbe loo. Vɔa mana woanya be ke mía mí dze mɔ fifi la, megbe dome yiyi meli o. Mugba xa ku drẽ be mí le megbe dome yi gbɔ. Ŋgɔ kpo mía mí dza zɔn ayi kaka sɔ na gbegbe mí ke ɖe míabe nu ŋuti. Aƒetɔ Aɖɔnkɔ Pascal, Dukplɔha Wuiene Ƒoƒuawo ƒe Akameti ɖeka ƒe enumeɖeɖewo. Du ƒe nyonyo, eƒe dzadzɛ kple kɔkɔemenɔnɔ nye dukplɔlawo kple dumeviwo siaa ƒe dɔdeasi eye wòhiã be dumeviwo natso ɖe eŋu vevie si wɔe be Tsevie Xetiavi, Begbe kple Gbenɔdukɔwoa wotso ɖe dukplɔƒea ƒe Memleɖa gbãtɔ gbedeasia ŋu dzra woƒe ekɔwo me ɖo nyitsɔ Memleɖa gbe va yi. Aƒetɔ Hɔ̃ku Emmanuel, Xetiavi kɔmevi ɖeka, eɖe eƒe seselelãme ɖe go wɔ yɔyɔ na gomekpɔkpɔ. Dɔ ye gouvernement ɖo te be chaque premier samedi du mois woa wɔ propreté le Togoa ame sia ame le ebe kɔme kple ma ƒemea enu nyui ɖe. Egbea tɔ ya gba le tɔxɛ. Mi Xetiavitɔ wo ƒo ga ne mi tsɔ kɔa mi tu sugbɔ. Eya wɔe be mi zɔ miame mɔ gbogbotɔwo dzi. Mi kplɔ wo, mi ŋlɔ nu. Enu yi gba de dzesi koe nye bena mía fofo ɖeka ekpɔe be ele vevie be ne yewo gba le keke yewo de tsɛ yewo ŋkɔ la kɔ ta eƒle kekevi ame ene rato ame wuiatɔ̃ kple pɛla ame ewo ne mí. Eya fia be gbea mi va ame sia ame tsɔ xa kodzoe kɔa ame sia ame ɖo nu yi wòate ŋu tsɔ kplɔ nu eɖo nu yi wòate tsɔ ŋlɔ nu. Edo dzidzɔ ne mí be mí te ŋu wɔ egbetɔa. Ke mí le yɔyɔ ne xexea vitɔ kekem be edɔwɔnu gba le mía si. Ame sia ame nedo. Ame yiwo kekem le na tsikɔ ɖe gɔnta mea, wo no ɖe wo me fositi ko le aƒe me ne no le tsi no akɔ ɖe eme. Etsi ŋgba va gɔnta me ne mí sɔŋ. Ne ame sia ame nedo mí mí kplɔ mía me mekɔ ame no akɔ lo. Hɔku Emmanuel Ɣetiavi kɔmevi ɖeka ƒe enumeɖeɖewo. Hena dumedzadzraɖodɔwo ƒe mevava nyuie kpɔkpɔa, ekɔ aɖewo wodo fi na wo nɔewo si wɔe be gbenɔdukɔmetɔwo va kpe ɖe begbekɔmetɔwo ŋu wodzra begbekɔa me ɖo. Aƒenɔ Ahlidza Esi, gbenɔdukɔa ƒe sedekui ƒe akameti ɖeka, eɖe nu me. Míedo dzesie bena tsã blema mía tɔgbuiwo dzrana woƒe kɔwo me ɖo le Memleɖagbo alo aƒesigbewo. Fifia le ŋkeke yawo dzia, míva do dzesi bena dziɖuɖua ɖoe anyi bena ɣleti sia ɣleti ƒe Memleɖa gbãtɔa woadzra Togo dua katã me ɖo. Fii ko hã le ko la dzrae ɖo. Numae zi mía dzi bena míaƒo ƒu egbea ɖe fiya. Eye míƒo ƒu gbea, míkpɔ be edo dzidzɔ ne mí ŋutɔ. Amewo do go, nyɔnuwo, ŋutsuwo, ɖekakpuiwo, tɔgbuiwo siaa wodo go eye míedzra míaƒe Begbe ƒe kɔa me le Orabank ƒe kpea keke ŋuti kɔ ɖe Begbe dua keke me. Ame sia ame do kple dzidzɔe. Mezi ame ɖeke dzi kafi wòdo go o kɔa. Ɖoɖoe kple bia sia eyi la gava míanɔ gbenɔdu ƒe kɔa me. Ke mele medze atsitre ɖe míaƒe ƒuƒoƒo ya míɖo anyi kɔ le dɔ ya wɔm abe sedekuiwo le Tsevi enea. Menɔ tre woafɔ ŋtome hele gblɔ be nyɔnu enea be nyɔnuwoe la dzra dume ɖo gbã ta mele kuku ɖe le míatɔ nyɔnuwo katã bena nenye be woyɔ wo be woadzra woƒe kɔwo me ɖo kɔa ame sia ame nedo go kple wo viwo, wo srɔ̃wo siaa, ne míadzra Tsiʋe dua me ne Tsiʋe dua nekɔ abe fiadu ene loo. Aƒenɔ Ahlidza esi gbenɔ dukɔa me ƒe sedekui ƒe akameti ɖeka ƒe numeɖeɖe. Aƒetɔ Etse Kɔdzo Kadevi, eziɔ nutomedzikpɔla si kpɔ gome le edɔa wɔwɔ mea, eɖe eƒe seselelãme ɖe go de akpe na edɔa wɔlawo. Nyateƒenya wònye be ga yi mee míetɔ Memleɖa gbãtɔ ƒe dudɔ dzia, eme nɔ tsi dɔ̃ɔ elabena ame ɖewo womese gɔme o, ame ɖewo dzodzro nyui mele wo me o. Vɔa Mawu ƒe amenuveve nua egbea. Kpɔ togbɔ be mímetutu ame ɖeke o vɔ gakea, míekplɔe be dukɔtɔwo ƒo eye wobe ta sedekuiwo li ye wowɔ ɖoɖo ye wova ye wodzra woƒe aƒekɔ ɖo, aƒetowo ɖo. Kpa míakpɔe be dzidzɔ nye na mí be enu yi ko dzi míaƒetɔ, míaƒe dukplɔla bubutɔ le be memliɖa gbãtɔ, ame sia ame nedzra eƒe nɔƒe ɖo. Ne dɔlélewo ne de edã kple nu vɔ̃ɖiwo la gblẽ nu le míaƒe agbenɔnɔ ŋutia, wone hee le míaƒe agbewo ŋutia, dukɔwo ŋutɔ se me ye wotɔ wole wɔ ɖe edzi. Ta míaƒe nukpɔkpɔ kple sesewoa, dzidzɔ ƒe sese wònye loo. Eye ta míkpɔ mɔnu ya tsã akpe de na ame sia ame. Ame yiwo katã to va wɔ dɔ ya, akpe na ame sia ame loo. Akpe na Tsevie dukɔa katã. Aƒetɔ Etsɛ Kɔdzo Kadevi, Ziɔ nutomedzikpɔla ƒe numeɖeɖewo. Suku dze egɔme ɣeyiɣi aɖewoe nye sia eye suku aɖewo gadze repetition alo suku megbe nufiafia ɖoɖowo dzi hena kpekpe ɖe ɖeviawo ŋu. Eye zi geɖe la, dzila geɖewo dzia mɔnu le suku megbe nufiala ŋu dzesi made eƒe hiahiã. Ɖe wòhiã vevie be míaxɔ suku megbe nufiala na mía viwoa? Eye vevienyenye kae le nufiafia sia si? Aƒetɔ Aflu Dodzi, hehenanadɔdzikpɔla le Ziɔ nutoa me, ɖe nu me ɖe repetition ŋu gblɔ be. Ne enyi be wola kpe ɖe ɖevi ɖe ŋutia, mate ŋu sɔ ame kpo be ne woa kpe ɖe ɖevi ŋuti le axome o. Ame ke nya dɔa ŋuti. Ɖo kpekpe ɖe ŋuti wɔa menyi be edɔ ke wowɔ le suklua wola gba va trɔ wɔe le axome ye o. Mi gblɔna be repetiteur, repetiteur a, menyi be ela gba trɔ tɔ suklu be nu ke wofiɔ ɖevia le suklua keke la gba trɔ wɔe o. Enu ye nyi kuxe na ɖevia ke wofiɔ nu ɖevia le suklu vɔa ɖe, ke ɖevia ŋuti si ɖi wo gɔmea, tsitsa la va ɖe egɔme nɛ. Mi la teŋ gblɔ be enu nyuie ɖe be nyi ne nyi be mi wɔe ɖe susu ɖe ŋuti ta, ne mu nyi be mi wɔe be amewo le wɔe kpoa mía mía tsã míaxɔ tsitsa na míabe viwoa, ne mi wɔe ɖe kpekpe ɖe ŋuti ke tsitsa la na ɖevia ta le axomea, mɔ míate ŋu gblɔ be nu nyuie be nyi. Aƒetɔ Aflu ɖe nu me ku ɖe nufiala ƒe dɔdeasi ŋu le repetition nyawo me. Le se dzia, tsitsa ɖo la kpɔ ɖeviwo kpata gbɔ le sukuluxɔ me eye ɖevi ɖesiaɖe gba ku ɖo ebe kuxia o la te ŋkuvi ne ate kpɔ ɖeviawo gbɔ le sukuluxɔ me. Vɔa ke mete le nyi nene o kuso kuxi ɖewo ŋutia, ɖevi kewo nunyanya mele sɔna kabakaba oa, tsitsa ke nya programme ke nya ebe dɔ nyuie ɖea, ela va ne eva axomea edo ɖevia kpɔa, la kpɔ afi ye enuawo le sɛ̃ le nɛ ebe la kpe ɖe ɖevia ŋuti le nɔnɔmewawo me. Tsitsa ke nya ebe dɔa, menyi be passage alo ɖevia la ɖu dzi kpoe nyi na nya o. Egɔme bena tutu ɖo kemi na ɖevia nyi be enu ɖe le ke woyɔna be bagage intellectuel. Ɖevia ɖo la nye ke ŋgbɔ la yi xɔ bu me. Enyi la fondation. Menyi be ɖevia la passé kpoe o. Vɔ ne titsa ɖewo va le wɔ nua la sɔ enu ke wodza ɖo le sukulua va sɔ fiɔ ɖevia le axome mu le wɔ dɔa nyuie ɖe o. Aƒetɔ Aflu ɖe nu me gblɔ be, Menye ɣesiaɣi woaxɔ sukumegbenufiala na ɖeviawo o eye mehiã be woaxɔ nufiala na ɖevi si le nu nyam xoxo le suku o. Ne la nyoa mu nyi pesiape o. Ne ɖevia le yi sukulu, eva kpɔ be papa, fi ya nye ŋte li se nua gɔme o, tsia le ɖe gɔme nam vɔa nye ŋte li se gɔme oa, la teŋ xɔ tsia na ɖevia ɣleti ɖeka le ƒea me be ne va ɖe nua gɔme na ɖevia kpoa ne wo ɖe gɔme nɛ kpoa ɖevia la ala wɔ kpɔtɔea ŋutɔ. Vɔa egbe mi va le kpɔ be ɖeviwoa wo le dzi be tsitsawo ne wɔ dɔ aɖewo yewo teƒe. Tsitsa ke wo xɔ le axome eva be yeava debloquer alo yeava na fi sɛ̃ viɖea ne ɖevia ne se gɔme ne klẽklẽ va va ŋɖewo me nɛ. Donc amu nyi be ƒe sia ƒe systématiquement ye wola xɔ tsitsa na ɖevia. Ne ɖevi ke wɔna dɔ le sukulua, nyateƒea mehiã tsitsa godogodo. Ne eɖo difficulté ele te yi tsitsa gbɔ le sukuluxɔ me alo sukulu abe tsitsa fia nye mese nu ya gɔme o. Ne tsitsa gbe ɖe gɔme nɛ kpoa, il comprend. Heku ɖe afɔku si le sukumegbenufiala xɔxɔ ŋu na ɖeviawoa, Aƒetɔ Aflu gblɔ be. Afɔku ke le mia nyi be ɖevia ne va yi sukuxɔ mea, ŋgba wɔna tukaɖa o. Ne tsitsa le fiɔm ɖeviwo nya la be o, sukulu tsitsa nye axometɔ la va wɔe nam alo ye ŋutɔ la trɔ va ɖe gɔme nam. Vɔa ne wo le nenea le yia la va trɔ zu kufiɔtɔ ɛ. Agaɖo mea, ne wova ɖo université le afi ɖoa, womakpɔ tsitsa la kpe ɖe ŋuti o en tant que répétiteur o. Vɔa mi gba gblɔna be le primaire ŋutɔŋutɔa so xɔ ɖeka kaka va yi so xɔ tɔ̃a nu hiã répétiteur parce que nu ke wole wɔ sukuxɔ mea esu normalement. Egbea mode ke to anyi be míaxɔ tsitsa na ɖeviwoa eye wɔna ye ya ne ƒea gbe kpe kpoa ame sia ame tsitsa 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 tsitsa. Ɛɛ sinon tsitsa la kpe ɖevi ŋuti la teŋ va aɖe nu ɖi gɔme nɛ. Vɔa etrɔ bena gasiagame woanɔ dzi tsitsa na ɖeviwoa mi mate ŋu gblɔ be nu baɖa ye o. Vɔa nenyi be ɖevia tsã le conscient be tsitsa le kpe ɖe ye ŋuti, nu yi tsitsa la wɔ ɖo ɖo ye be teƒe oa, ke woa nu nyuie ɖe be nyi. Aƒetɔ Aflu Dodzi, hehenana dɔdzikpɔla le Ziɔ nutoa me ƒe numeɖeɖe. Kristo-hame ɣeyiɣi mlɔeawo ƒe amedɔdɔwo le ŋkeke atɔ nyɔnyɔ le gbɔgbɔmegododo aɖe dem tome le woƒe hanɔƒea le. Daviemɔ dzi. Wɔna sia si me Mawu ƒe ame siaminawo tso Amerika kple Kenya woanɔa adze egɔme ku ɖe ƒe ɣleti wuiɖekɛa ƒe ŋkeke enyia yi wuievea eye wòana mɔnukpɔkpɔ gomekpɔlawo be woakpɔ tɔtrɔ kpata le woƒe agbemɔzɔzɔa me. Aƒenɔ Segbedzi Bernadette, hamea ƒe agbonuglãwo dometɔ ɖeka, eɖe nu me. Míɖo ɖoɖoe vevie ɖe, elabe mízɔ ƒea me ka míele ɣleti wuiɖekɛa mea, mía ame ɖewo susu yiwo nɔ mía si kafi mídze ƒea mea, susuwo mete ŋu kpɔ eme vava o eye míxɔ se be evɔ na mí. Eka ɖoɖo ya nye nyɔnyɔ le gbɔgbɔ me yi ke Mawu ƒe ame veve ɖewo, ame ɖewo dza tso Amerika, ame ɖewo dza tso Kenya eye woava nɔ wɔna ya me tɔxɛ kple mí bena Mawu ƒe asi ne wòava nu yiwo tsi megbe ne mía ne Mawu netɔtrɔe na mí kafi ƒea newu nu. Edza wɔ ŋkeke ame atɔ̃ tso Kuɖa yi Kɔsiɖa. Wòtrɔ ɖe kpekpe tso fiẽsi ga ade pɛpɛ ko nuwo tɔ dzi eye ame kpekpewo dza nɔ mía dome ne edi be yeawɔ numekuku woado gbe ɖa ku yi tɔxɛa, wola nɔ kpea me le ŋdi kpadziwo me. Medzi be magblɔ ne ame sia ame, mekpe wo tɔxɛ na yɔyɔ ya. Yɔyɔ ya, míate ŋu gblɔ be enye yɔyɔ ɖeka ɖe le ƒe bliboa katã me eyi me ke late kpɔ gome le eme eye maŋlɔe be kpɔ gbe ɖo eyi me Mawu ato atrɔ wò ŋutinya. Aƒenɔ Segbedzi Bernadette ƒe numeɖeɖe. Numeɖeɖe siawo wu miaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo nu míaɖo ŋku nyatakakawo dzi na mi. Dunyagblɔha wuiene ƒoƒuawo wɔ numeɖeɖe gododo aɖe kple Ziɔ dukɔa le Tsevie Atiku me nyitsɔ memleɖagbe va yi. Tsevie dukɔwo gawɔ memleɖa gbãtɔ ŋudɔ to dzadzɛ kple kɔkɔenyenye dɔwo me. Le wɔna mea míese numeɖeɖe ku ɖe vevienyenye si le suku megbenufiala si le ɖeviwo ƒe suku nyawo me ŋu. Yolumutala ele mɔɖaŋudɔwɔƒea Jack Dzidzɔgbe kple Amilivlo Sylvain tsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo na mi. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Facebook, TV Mon Monde, Monde Fertile kple Radio Horizon La Voix du Zion dzi. Radio Horizon le Zion nutoa me, miate ŋu se míaƒe gbe le Pugo nutoa me kple yeƒe axawo dzi. Minɔ to dzi ne Radio Horizon ƒe wɔnawo ƒe dziyiyi nyuie.